Mejuah-juah man banta kerina serayan Tuhan, i ja pe kita ringan i bas paksa genduari enda, Tuhan Dibata tetap si masu-masu kegeluhenta, pelayanen si lakuken kita, bage pe jabunta kerinana tetap lalap lit i bas kekelengen Tuhan, dame pusuhta i bas ngelakuken dahin-dahin si mehuli bagi si ngena ate Tuhan Dibata saja. Ope denga sidengkehken kerna kebenaren Kata Dibata i bas kebaktin Minggu, sermon tanggal 25 April 2021 enda, mari dage sipebulat ukurta, ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, tetap kami ngataken bujur man baNdu. I ja pengkelengi Tuhan tetap lalap lit i bas kegeluhen kami selaku serayanNdu. Malem tuhu ate kami, Tuhan, Kam tetap ngajari kerina kami anak-anakNdu, gelah banci kami erdalan i bas kebenaren KataNdu. Maka ngerana Kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap megiken KataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus, kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Bahan renungenta i bas sermon khotbah Minggu tanggal 25 April 2021 enda ibuat i bas 1 Johanes 3 ayat 19 seh 24. Bagenda kerna Kata Dibata enda. Ketetapen ukur i lebe-lebe Dibata. Bagenda me dalanna, maka sieteh kita bengket ku bas si asalna i bas Dibata nari, seh maka tetap ukurta i adep-adepen Dibata. Adi pusuh peratenta nalahken kita, sieteh maka Dibata belinen asa pusuh peratenta, janah kai pe ietehNa. E maka, o senina-senina si kukelengi, adi pusuh peratenta la nalahken kita, tetap kap ukurta i adep-adepen Dibata. Kai pe si ipindo kita man baNa, iberekenNa nge, sebab patuh kita ngikutken perentahNa, janah sibahan si ngena ateNa. Si iperintahkenNa man banta e me kap arus maka kita tek man AnakNa, e me Yesus Kristus. Janah kita arus sikeleng-kelengen bagi enggo ipedahken Kristus man banta. Ise si patuh ngikutken perentah-perentah Dibata, ia nggeluh i bas persadan ras Dibata, janah Dibata nggeluh i bas persadan ras ia. Janah sieteh maka Dibata nggeluh i bas persadan ras kita erkiteken kesahNa si iberekenNa man banta. Terjeng jenda me kerna bahan renungenta enda. Serayan Tuhan si nikelengi i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, surat 1 Johanes enda si menjadi bahan renungenta enda itulis Johanes sendiri, si lit tujunna. Engkai maka ituliskenna surat e? Tentuna, gelah kalak si ngogesa nggeluh ersada ras Dibata. Janah gelah metenget, gelah ola ngikutken pengajaren si papak. Kai kin pengajaren si papak tupung si e? Kepeken iajarkenna kerina kejahaten rehna arah persadan ras doni enda. Tole pe ikatakenna Yesus Anak Dibata. Labo tuhu-tuhu manusia, maka banci terkelin. Bage pe keselamaten labo lit pertalinna ras lagu langkah si la mehuli ras kekelengen man teman manusia. Tapi Johanes alu tangkas ngatakensa Yesus Kristus me tuhu-tuhu manusia. Kerina kalak si tek man Yesus erkeleng ate man Dibata, maka harus nggeluh sikeleng-kelengen sada ras si debanna. E maka, isi i bas 1 Johanes 3 ayat 19 seh 24 enda, si pemena kalak si asalna i bas Dibata nari pasti tetap ukurna i adep-adepen Dibata. Janah kai pe ieteh Dibata i bas kerina pusuh peraten manusia. I bas pusuh peraten manusia enda kepeken lit dua ciri-cirina. Si pemena lit pusuh peraten si nalahken kita. Amin bage gia Dibata kepeken mbelinen asa pusuh peratenta, erkiteken kai pe ieteh Dibata. Si peduaken lit pusuh peraten si la nalahken kita. E maka, enda ncidahken tetap ukurta i adep-adepen Dibata. Erkiteken kai? Erkiteken kita patuh man perentah-perentah Dibata. Ras bagi si ngena atena si bahan. Maka kai si pindo kita pasti iberekenNa. Si peduaken, perentah-perentah Dibata e me kap kita sitik man Dibata arah AnakNa Yesus Kristus, janah i bas kita tek man Yesus Kristus e lit ciri-cirina tentuna. Kai kin ciri-cirina? Ciri-cirina e me kap nggeluh si keleng-kelengen. Bagi si enggo ipedahken Kristus. Janah ise si patuh alu ngikutken perentah-perentah Dibata, maka ia nggeluh i bas persadan ras Tuhan. Si persadakensa e me kap Kesah Tuhan jine. E maka, man banta kerina serayan Tuhan, kata kuncina e me kap, kalak si nggeluh i bas perentah-perentah Dibata, ia nggeluh i bas kekelengen Tuhan. Erkiteken Kesah Tuhan lit i bas pusuhna. Banci ibandingken kita i bas Johanes 15 ayat 5, bage pe Johanes 15 ayat 12, si menyataken Yesus kap batang anggur, janah kita me dahan-dahanna. Bahwa kalak si tetap i bas Tuhan Yesus pasti melalap buahna. Sebab adi la kita ersada ras Tuhan Yesus, la kita ngasup erbahan kai pe. Janah pedah Dibata arah Yesus Kristus, si keleng-kelengen bagi Tuhan enggo engkelengi kita. I ja Yesus Kristus, Anak Dibata si enggo mate i kayu persilang. E nge kata kuncina i bas bahan renungenta. Maka arah ogenta i bas Josua 1 ayat 5 seh 8, kitab Josua enda isina nuriken kerna serangen bangsa Israel kempak taneh Kanaan. Janah Josua e me pemimpin bangsa Israel si ngganciken si Musa, si tetap kal ukurna ersembah ku Tuhan Dibata. Josua ras seisi jabuna, Tuhan saja ngenca isembahna. Josua jadi teladan nandangi kegeluhen bangsa Israel tupung si. E maka isi Josua 1 ayat 5 seh 8 enda nuriken kerna perentah Dibata man Josua, lako naluken Kanaan. Kai kin perentah Tuhan e man si Josua? Perentahna e me kap, gelah Josua la ia mbiar naluken taneh Kanaan. Erkiteken Tuhan tetap ras ia. Tuhan la pernah nadingken kegeluhenna. Bage pe Tuhan mereken ketetapen ukur man Josua, gelah tek ia, janah harus iinget Josua gelah ngikutken kerina undang-undang Tuhan si enggo ibereken Musa, janah undang-undang e harus tetap rusur iogeken i bas kebaktin, mpelajarisa suari ras berngi. Terlebih penting i bas matuhi undang-undang e. Si tujunna e me kap gelah ku japa pe Josua lawes, jadi bagi sura-surana, ras sangap pe ia. Enda me kerna bahan ogenta enda. E maka, adi arah invokasionta, Masmur 97 ayat 8, enda nuriken i ja kalak Sion ras Juda ersurak meriah erkiteken kai? Erkiteken keputusen Tuhan. Kai kin keputusen Tuhan e? Pemasmur ngidah bahwa keputusen Tuhan e adi kalak si nembah gana-gana ijuruken me, tapi Tuhan sajalah si patut isembah. Erkiteken Tuhan e si mada kuasa, si ngkuasai doni, kemulianNa ngelebihi kerina dibata-dibata. Adi nggeluh i bas keputusen Tuhan pe, ia arus erkeleng ate man Tuhan, arus ciga atena kejahaten, gelah Tuhan i je mereken keterkelinen, gelah alu bage maka banci kalak enda kerinana ersurak kerna Tuhan, kerna kekelengen si icidahkenNa ku bas kegeluhenna kerinana. Minggu Jubilate, si ertina ersuraklah, e me minggu si mabai kita ersurak nehken kemenangen si enggo isehken Tuhan Yesus Kristus man banta kerinana arah kekekenNa. E maka patut kita selaku anak-anak Tuhan Dibata ermeriah ukur, erkiteken Tuhan si enggo mulahi kita i bas erbage-bage kesusahen, si enggo tentuna enda ibentasi kita, janah patut kita ngataken bujur man Tuhan Dibata. Janah patut pe kita ersurak meriah erkiteken Tuhan si enggo nampati kegeluhenta. E maka aplikasina, si pemena, kalak si kataken ersurak uga pa pe pasti meriah ukurna. Janah i bas ia ermeriah ukur e, labo hanya secara doni si sifatna sementara ngenca, tapi ersurak ia i bas Tuhan. Erkiteken ia matuhi undang-undang Tuhan. Ia matuhi perentah-perentah Dibata, si mabai kegeluhenna i bas kemalemen ate, damai sejahtera, bage pe ketenengen ukur. Ertina totalitas kegeluhenna enggo iendeskenna ku Tuhan Dibata, janah ngasup ia ersurak bage belinna kuasa Tuhan Dibata. Enggo igejapkenna tuhu-tuhu bahwa Tuhan Dibata jine sebagai penampatna. Si peduaken, i bas ia matuhi perentah-perentah Tuhan e, sue ras tema ngikutken perentah Dibata. Uga pa pe kinitekenna turah, janah erbuah i bas keleng ate. Ia nggeluh i bas hubungen persadan ras Dibata, e me arah Kesah Tuhan, janah keleng atena nandangi ise saja pe, terutama bas tengah-tengah jabu, bage pe i gereja, ingan pendahin, lingkungen i ja kita tading kerinana, enda kegeluhenta jadi pasu-pasu. Amin, ras kita ertoto. Bujur melala ikataken kami man baNdu, Tuhan, arah kataNdu si enggo ibegiken kami, pasu-pasuNdu kerina kami anak-anakNdu, terutama serayanNdu, Tuhan, i bas pembarken kataNdu, i bas kebaktin Minggu tanggal 25 April 2021 enda. Gegeh kuasa Tuhan si ngajari kerina kami anak-anakNdu, Bapa, gelah alu bage ngasup kami pembarken kerna kebenaren kataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Bujur melala.